Hola amigos, espero que tengan un buen día. Hoy venimos nuevamente con este video. Acá podemos ver un montacarga o una carretilla de paletas de la marca Yalet. Esta es de operación de pie. Entonces, ¿qué vamos a ver? Pues en este caso el equipo no realiza los movimientos del accionamiento de tijera, lo que es extender la tijera, moverlo hacia los lados y la inclinación de lo que es prácticamente las paletas. Entonces ahí podemos ver en este video parte de los movimientos, cómo los realiza el equipo. Aquí ya corregimos el problema. Esto es lo que no nos permitía accionar. A veces nos accionaba cuando el equipo estaba en la parte baja. Cuando ya lo elevaban, entonces daba el problema. Si quieres ver más, acompáñame a ver este video. Estás viendo mecánica en función 503. Ahora bien, aquí venimos con la inspección. Comenzamos a revisar el tema eléctrico, en el cual no encontramos ningún inconveniente, ningún cable suelto, ningún cable machucado. Era lo que andábamos buscando. La bomba accionaba, pudimos ver, pero aquí les dejo unas tomas de cómo es internamente este equipo. Ya se quitaron las tolvas de protección ahí y podemos ver el interior del equipo. Como pueden ver, es de la marca Yalet y es eléctrico. Acá tenemos la zona en la que tenemos el problema. Esto no extendía. Ahí tenemos un símbolo de indicación, una alerta para que tengamos cuidado, peligroso, nos podamos cortar manos. Entonces para eso, para trabajar en este equipo tenemos que embancarlo. Acá podemos ver que tenemos un conector eléctrico, los cables van para acá abajo donde están los solenoides. Este cuerpo tiene 3 solenoides, entonces hay que tener en cuenta eso, porque si una función es la que no nos acciona, podemos tratar de identificar cuál solenoide es. Acá podemos ver que llevamos la línea del cable, la rastreamos porque es parte de la inspección. Estuvimos rastreando, aquí sube, llega hasta esta polea que está acá, ahí vuelve a bajar, está al igual que las mangueras hidráulicas, está enhebrado. Aquí viene para arriba nuevamente. Entonces, pero más arriba hemos encontrado un pequeño defecto. Por acá se logrará ver. Este cable no es el correcto. Este cable se colocó en su momento, pero no es el original de él. El original tiene una cubierta de silicona que es un poco más flexible. Acá podemos ver que el forro se ha dañado. Entonces acá baja ya la línea de alimentación, está amarrado por temas de seguridad para que los cables no anden sueltos ahí, no se atrapen, no se puedan cortar con los mismos movimientos del equipo. Y acá podemos ver el empalme que se realizó con el cableado, pero no era ahí el problema. El problema era prácticamente en el conector del cuerpo valvular. Aquí estamos realizando las pruebas de acción. Pueden ver, la tijera se desplaza hacia afuera, hacia adentro. Estamos probando cada uno de los movimientos que el equipo debería de hacer. De ahí está la inclinación, se hizo hacia arriba, de ahí a un lado, hacia el otro lado. Entonces, para que puedan ver, de ahí más abajo, a media altura, se vuelve a realizar la misma prueba para garantizar de que el equipo está funcionando. Vaya, ¿cuál era el error? El conector prácticamente tenía un falso. Entonces nosotros, al ver el cable dañado, como lo pudieron apreciar, lo reemplazamos. Es un cable que es de largo alrededor de 15 metros. Entonces cambiamos todo el cableado, lo volvimos a enhebrar, tuvimos que desarmar un par de pernos por ahí. Eso no se pudo grabar lamentablemente, pero les estoy dando las indicaciones de lo que hicimos para que lo tomen en cuenta. Ya después de haber cambiado el cable, vimos que en el conector había un falso. Entonces se presionaron un poquito más los conectores, se le aplicó limpiador de contactos y se volvió a conectar, y de esa forma pudimos corregir este problema. Entonces tengamos cuidado de no irnos al sistema hidráulico antes de haber hecho estas inspecciones. Bueno, hasta aquí voy a dejar este video. Espero que te ayude, te sirva.
te haya gustado. No olvides suscribirte, dejar tu like y nos vemos. Hasta el próximo video.